Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib sawv daws. Ntawm no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg tuaj ntawm ib tug me niam tsev tuaj, tus me niam tsev no hais tias nws muab nws zaj neej neeg ntawm no faj tuaj rau peb sawv daws tau koom, tau mloog ua ke lom zem saum lub caij lub nyoog saum huab saum cua no. Es tus me niam tsev no hais tias niam hlob niam yau sib tw txoj kev ua zoo thaum kawg saib leej twg yuav yog tus yeej. Tus me niam tsev no tias kuv lub neej ces thaum no kuv thiab kuv tus txiv wb, wb yog ib khub nkauj nraug uas wb nyuam qhuav sib yuav tau li ntawm 5 lub xyoos xwb. 5 lub xyoos los me nyuam tuab tuab ces twb muaj li ntawm peb tug me nyuam lawm. Thaum no kuv tus txiv nws niaj hnub mus xwb, kuv tus txiv mas yog ib tug neeg es nws ho paub kab li kev cai Hmoob thiab ces cov kwv tij yuav mus noj mus haus qhov twg los yeej tuaj coj kuv tus txiv mus tas li xwb. Thaum no lawv tuaj ces lawv kam yus kam tsis kam los tej kwv tej tij tuaj txog ces luag pes tiag tiag poog poog xwb ces luag coj kiag yus tus txiv mus lawm. Yus lub siab mob khi rhe, yus tsis xav pub yus tus txiv nrog lawv mus los lawv tsis kam li, lawv hais tias yog tsis mus ces lawv ua lawv rooj tshoob tsis tiav li, lawv ua lawv txoj hauj lwm tsis tag. Yog no kuv tus txiv yog ib tug neeg txawj txawj txiv xaiv thiab ho txawj txawj zaj tshoob ces kuv tus txiv ces lawv yeej thov mus ua txiv xaiv thiab mus ua zaj tshoob tuab ntws xwb. Thaum no kuv tus txiv nws mus thiab mus, nws thiaj li mus ntsib tau ib tug poj nrauj. Ces poj nrauj txawj txawj ntxias thiab lauj, poj nrauj txawj txawj ntxias ces poj nrauj txawm ntxias tau kuv tus txiv lub siab. Ces thaum no kuv tus txiv ces wb lub neej mas wb yeej sib sib hlub kawg nkaus li, tab sis mas thaum kuv tus txiv mus paub tau tus poj nrauj ntawm no lawm ces kuv tus txiv ces yeej mus ua ntu zus xwb. Kuv yeej hais tsis tau kiag, kuv tus txiv ces yeej mus tuab ntws xwb. Ces kuv tus txiv ces hais tau twg ces nws hais tias nws mus zov tuag thiab nws mus nrog lawv pem ua tshoob xwb. Ces lawv los nquag nquag tuaj hu kuv tus txiv no tshaj plaws li los kuv ces kuv tsis paub kiag, kuv nyob tom tsev xwb. Kuv nim xav hais tias ntshe kuv tus me txiv no nws mus ua tshoob es ntshe nws yuav mus ua ib tug txiv tsev zoo, thiab ntshe nws mus nrog lawv zov tuag es ntshe nws yuav mus ua ib tug txiv zoo es nyaj nws yuav tsis mus ua dog ua dig. Kuv tsis paub li ces kuv txawm xav li no. Thaum no kuv tus me txiv nws niam mus tas li tas li xwb es yus twb tsis soj nws qab thiab nws nrog yus nyob tau npaum no lub xyoo yus kuj tsis tau pom tias yuav tham ib tug hluas nraug los yuav tham ib tug hluas nkauj los sis tias yuav ua tej qho kom txawv txav kom yus lub siab no ho me thiab yus ho ras txog li. Ces kuv tus me txiv no txawm pais lauj, pais thiab mus. Thaum no nws mus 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 ces thaum no nws coj kiag tau tus niam yau los lawm. Coj kiag tau tus niam yau los ces kuv ces tshuav tuag xwb, kuv txoj sia ces tshuav tu. Kuv lub plawv ces mob npaum nkaus li riam ntsia. Kuv lub siab ces mob teb teg teb teg plawv yuav luag nres, qhov muag tsaus ntais xwb. Kuv xav zoj tias ua kuv tus me txiv niaj hnub mus lawm, kuv tso tso siab xav tias ntshe tiam neej no yuav tsis muaj hnub es nws yuav hloov siab rau yus thiab nws yuav mus yuav dua ib tug tshiab li. Ua cas hnub no nws yuav txoj siab phem rau yus ua luaj es nws yuav mus yuav kiag ib tug tshiab yuav mob yus siab ua luaj. Yog li no kuv tus txiv mus yuav kiag los tej neej tej tsa mas lawv sib tw hais yus. Lawv tsuas ntuas tias txiv neej ces txawj yuav poj niam ib yam nkaus es kom yus ua lub siab loj, es kom rub lub siab ntev, es txawm tias yuav ob leeg lawm los mam li hais kom kuv tus txiv hlub ob leeg kom sib npaug xwb. Hlub kom ncaj nruab dab nruab ntug xwb ces xyov yog hais li cas kuv tsis paub tiam sis mas hlub kom ncaj nruab nrab xwb no na, es hlub ib tug tsis txhob tseg ib tug. Yog li no kuv tus txiv txawm yuav tus niam yau no kuv tsis kam, kuv yuav quaj npaum li cas los kuv tus txiv hais tias nws yuav ces nws yuav xwb. Yog kuv nyob tau los kuv ho nyob, kuv nyob tsis tau los kuv mus kuv. Ob zaum no yus xav zoj tias yus tsis xav yuav nws los yus twb muaj nws me nyuam coob coob tus ob peb tug lawm thiab. Ces yus xav tias nyuaj siab tag npaum no tam tseeb. Yus tus me txiv es yus ib txwm yuav na, es tej tug poj laib poj leeg zoo no xwb es tseem txeeb yus tus txiv vaj. Yog kuv tso rau ces nws kuj tau kuv tus txiv dawb dawb mus yuav lawm xwb ces nws tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi. Yog li no ces kuv nrog nws nyob es nrog nws sib txeeb kiag seb, nrog nws sib txeeb kiag seb nws haum yus zoo npaum li cas. Mas sib tw txoj kev ua zoo seb thaum kawg leej twg yeej xwb ntag. Thaum no kuv xav tau li no, yog kuv yuav tso kuv tus txiv los ntshe nws yuav tau kuv tus txiv dawb dawb xwb tiag. Yog li no yus tus txiv lawm yus yuav tau mob mob yus siab li thiab ces puas chawj. Es ces kuv mam nrog nws nyob es sib tw nrog nws sib txeeb ntag, seb thaum kawg leej twg tau kuv tus me txiv nplooj siab xwb ntag. Yog li no kuv txawm quaj quaj so kiag kuv lub kua muag, kuv xav tias zaum no kuv yuav tsum paub kuv zaub ntsuab rov qab. Ces kuv tus niam yau ces wb los nyob ces niam yau ces thaum tshiab tshiab ces niam yau kuj nquag thiab na. Tab sis kuv tus txiv ces muaj wb ob leeg yog niam loj niam yau ces kuv tus txiv mus txog niam yau ces kuv tus txiv tias kuv tus txiv tsis hlub kuv, hlub niam yau ib leeg xwb. Ho thaum twg kuv tus txiv los txog ntua ntawm kuv ces kuv tus txiv tias kuv tus txiv nim hlub kuv ib leeg, es niam yau ces kuv tus txiv twb tsis hlub es lam yuav rau ntawd xwb, yuav txhaum es lam yuav xwb. Mas kuv tus txiv txawj txawj ntxias kawg mas ua rau niam yau wb hais cas zoo siab thiab. Mas peb mus da dej mas kuv niam yau niam muab tus nplauv los txhum kiag kuv tus txiv sab ko taw tod. Kuv saib zoj ab niag tsov tom no nws niam xav tias nws thiaj muaj tes xwb no, kuv yeej muaj ib yam thiab na, kuv tus txiv kuv ntxuav thiab tiag. Kuv thiaj li muab nplauv kiag ntov kiag dej rau kuv tus txiv sab ko taw sab tod thiab ntag. Ces kuv muab kuv tus txiv sab ko taw txhuam thiab ntag. Ho niam yau los niam yau niam txhum kuv tus txiv sab ko taw tod. Niam yau ntov dej rau kuv tus txiv ces kuv txawm ntov dej rau kuv tus txiv thiab. Niam yau ua cas ces kuv ua li ntawd thiab ntag. Niam yau muab xub npum pleev kuv tus txiv ces muab kuv tus txiv txhuam da dej ces kuv txawm muab kuv tus txiv txhuam thiab, muab xub npum pleev ntawd thiab kuv txawm muab kuv tus txiv txhuam thiab. Niam yau txhuam ib sab ces kuv txhuam ib sab li thiab tiag. Ces wb sib tw ces muab kuv tus txiv txhuam li ntawd ces o, cov neeg tuaj mus da dej na ces cav ua rau cov txiv tsev ces ntshaw peb cov niam hlob niam yau no kawg li thiab na. Tab sis rau cov niam, cov es niam ces, cov poj niam ces lawv ces xu siab rau peb cov niam txiv no tshaj plaws li. Los yus xav tias tam tseeb yog yus tsis ua tiag yus yuav tsis tau yus tus txiv. Nws muab tawv dev los looj kiag nws lub ntsej muag los yus yeej muab tawv dev los looj kiag yus lub ntsej muag kom phim thiab ntag. Ces wb niam hlob niam yau ces yeej sib tw ua li ntawd rau kuv tus txiv li ntag. Mas kuv tus txiv yuav noj mov mas kuv tus txiv tias nws tshaib plab. Mas niam yau txawm sim mus kib tsuag tsuag tau ib co zaub nqa los. Kuv saib zoj niam yau mus kib lawm, kuv ho sawv tsees mus nrhiav tsuag tsuag ob peb lub qe coj los kib tsuag tsuag thiab ntag. Mas kuv tus txiv noj tsuag tsuag kuv tus niam yau cov mov tag nrho. Ces kuv ho nqa los kuv tais mov los thiab lauj. Ces thaum no kuv tus txiv tias nws tsaus plab lawm, nws tsis xav noj lawm. Kuv hais tias koj txiv, kuv twb yog koj tus poj niam ib yam na, koj twb noj niam yau cov mov tag mas koj yuav tsum noj kuv cov kom tag thiab mas thiaj li na kuv thiaj zoo siab. Niam yau hlub hlub koj los kuv twb hlub hlub koj thiab na koj txiv na. Thaum no kuv hais no rau kuv tus txiv ces nws ntsia ntsia kuv nws ua tsis tau tes li cas. Ces nws thiaj li noj kuv tais mov thiab. Ces thaum no niam yau kuv tus txiv nqa khaub ncaws los hle kiag mas kuv tus txiv los txog ntua xwb ces niam yau nws ua txuj pais txais nkaus kuv tus txiv tej khoom, mas muab kuv tus txiv plhws tsuag tsuag mas nws muab kuv tus txiv hnia kiag. Zaum no, zaum thib ob kuv tus txiv los txog ntua, niam yau wb ob leeg mus nyob rau qhov rooj lawm, kuv tus txiv txog ntua mas niam yau ua cas kuv ua ntawd thiab. Kuv tias koj txiv koj los txog lawm los? Los txog ntua kuv nim txais kiag nws lub hnab thiab. Mas kuv tus txiv hle kiag khau mas kuv tus niam yau muab kiag sab khau coj mus kiam thiab. Mas wb ob niam hlob niam yau mas sib tw ua zoo rau kuv tus txiv xwb lauj. Ces thaum no kuv tus txiv ces nws yeej nyob li ib tug huab tais rau wb tiam xwb tiag. Thaum twg niam yau khwv tau nyiaj ces kuv tus txiv mus hais lus mos mos rau niam yau xwb. Ho thaum twg kuv khwv tau nyiaj ces kuv tus txiv los hais lus mos mos rau kuv xwb ces kuv tus txiv ces yog leej twg khwv tau nyiaj ces kuv tus txiv los hais lus mos mos rau tus ntawd xwb na. Hais lus mos mos ces ntxias yus cov nyiaj mus siv tag ces ho niam yau ho khwv tau nyiaj ces ho tig mus hais lus mos mos rau niam yau thiab. Ces kuv tus txiv ces ua li no xwb lauj. Ces niam hlob thiab wb ua niam hlob thiab niam yau ces wb niag sib tw ua txoj kev zoo rau kuv tus txiv nkaus nkaus xwb. Mus pw mas mus pw kiag tom niam yau lub txaj mas o, nrom ib hmos ib hmos ib hmos nkaus kuv tsis tau zoo pw li. Zaum no kuv tus txiv txog kuv hmo, kuv xav zoj tias niag tsov tom no kuv hlub nws tab sis mas nws tsis hlub nws tus kheej. Es ntshe yog kuv tsis muab nws ua npaum li no nws thiaj mus yuav niam yau los cas. Kuv yeej txawj ib yam niam yau thiab na. Yog li no txog kuv hmo, kuv tus txiv los txog ntua, kuv muab kuv tus txiv caij npaum nkaus li caij nees saum txaj. Kuv muab kuv tus txiv zaum ib hmos ib hmos muab ua txaj nrov ib hmos ib hmos nkaus tsis tau zoo pw thiab. Thaum no ces wb muab kuv tus txiv sib hloov nto ua li no lawm ces thaum no kuv tus txiv ces noj tsis tau mov li, yuag li yuag xwb. Ces kuv tus txiv ces nws zoo li no xwb ces ua mus ua tuaj ces tej thaum muab qhua tuaj ces niam yau mas niam yau tsis tshua tiam qhua na. Tab sis kuv xav tias kuv yeej tsis xav ua thiab tab sis mas kuv yog tus niam loj lawm, kuv yuav tsum tsav kuv lub hwj chim thiab es muaj tej neej tej tsa tuaj los yuav tau tiam dab teev qhua thiab. Lawv tuaj ces kuv yeej ua tus nres nroos xwb, ua mov rau lawv noj fab fo rau ub rau no. Ces lawv ntsia ntsia kuv ces thaum no yus ua hauj lwm los kuj tsis yog ua tag dawb thiab na. Yus ua hauj lwm tag los yus yeej tau txais txiaj ntsig thiab vim tias yus tau txais qhov lawv tias yus yog ib tug niam loj. Niam yau mas tsis pov khawv, niam loj thiaj pov khawv. Niam loj thiaj li ua hauj lwm pov khawv, niam loj thiaj li tab cuab tab yig tiag tiag. Mas lawv haj cav qhuas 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 kuv rau ib cag thiab lauj. Ces kuv tus txiv yuav mus noj mus haus thaum twg ces kuv tus txiv coj kiag niam yau. Ces kuv tias koj txiv tos kuv thiab no ces kuv ncaj qha mus npaj tsis tsuag kuv li. Thaum no niam yau mas ua zoo zoo nkauj kawg nkaus na. Los kuv hais tias kuv nyuam qhuav muaj ob peb tug me nyuam xwb kuv yeej tseem zoo nkauj kawg nkaus thiab yog kuv tsis tu kuv tus kheej xwb. Kuv thiaj mus tu kuv tus kheej ces kuv hnav khaub ncaws ces kuv txawm mus xais cov khaub ncaws vais vais loj los hnav xwb ntag. Ces kuv ua phim nkaus niam yau thiab los niam yau ua cas ces kuv ua li ntawd, niam yau pleev khaub peeb los kuv pleev khaub peeb. Niam yau tha rau tes rau taw los kuv yeej mus yuav tej nyuag rau tes rau taw, tej nyuag xim los tha li thiab ntag. Niam yau mus zas plaub hau los kuv mus zas plaub hau, niam yau mus xyab plaub hau los kuv yeej mus ua kuv cov plaub hau yiag ib yam thiab ntag. Ces niam yau wb ces zoo nkauj npaum nkaus niam laus niam hluas xwb na wb na. Niam yau yog tus hluas zog ces nws zoo nkaus kuv tus niam hluas, kuv zoo nkaus tus niam laus xwb ntag, wb ces zoo ib viv ncaus xwb ntag. Mas niam yau ua cas ces kuv ua li ntawd xwb lauj, ces thaum no kuv niag txiv ho ntsia ntsia kuv kuj ho zoo nkauj tuaj thiab lauj. Ces thaum no kuv niag txiv ho hlub kuv niag niam yau thiab wb ob leeg. Ces kuv tus txiv ces ua li ntawd xwb lauj, ces kuv tus niam yau ces yeej ua li ntawd nkaus nkaus xwb. Kuv tus niam yau ces nws xav xav zoo nkauj thiab ces nws yeej muaj ib tug ob tug me nyuam, nws mam coj los ob tug me nyuam los nrog wb nyob thiab na. Rau qhov nws yog poj nrauj xwb ces nws muaj ob tug me nyuam nws coj los. Ces nws xav xav kom nws zoo nkauj ces nws caiv nws tus kheej nws tsis pub muaj me nyuam na. Ho kuv ces kuv tsis paub caiv ces kuv ib sij muaj ib tug me nyuam. Niam yau tsis muaj me nyuam nrog kuv tus txiv. Ces thaum no kuv tus txiv saib saib kuv muaj nws cov me nyuam ib tug zuj zus twb nce mus rau lawm tsib tug me nyuam lawm. Ces kuv tus txiv nws kuj ho xav xav ces nws kuj ho thim xav nws kuj ho hlub kuv zog tuaj thiab. Ces niam yau xav zoj, ua cas kuv tus txiv hlub kuv zog tuaj lawm thiab, ntshe yog qhov kuv yug me nyuam coob zog tuaj lawm. Ces niam yau ho qhib loo niam yau lub plab yug me nyuam thiab lauj. Thaum no ces kuv ib tug me nyuam los niam yau ib tug me nyuam thiab lawm. Ces niam yau wb sib xeem yug me nyuam sib xeem ua zoo rau kuv tus txiv lauj. Thaum no kuv tus txiv ces peb coob coob kawg nkaus lawm. Kuv cov me nyuam los coob, niam yau cov me nyuam los coob. Mas niam yau wb mas sib tw ua zoo rau kuv tus txiv, kuv tus txiv yuav mus qhov twg mas sib tw npaj khoom rau kuv tus txiv. Mas niam yau muab kuv tus txiv khawm kiag neeg ib pas los kuv yeej muab kuv tus txiv khawm kiag neeg ib pas mus tsuag tsuag koj los me koj txiv, wb tos tos koj. Thaum no kuv tus txiv mus thiab mus. Kuv tus txiv mus mus los wb nyob tom qab ces kuv tus txiv mus ces nws txawm ib txwm tham tham hluas nkauj ces nws yeej tham tham hluas nkauj na. Tham tham hluas nkauj ces niam yau ces khib khib tag zog niam yau ces txoj sia tshuav tu. Kuv ces twb tag ntu khib, twb tag ntu es nco kuv tus txiv lawm ces kuv tsis nco. Kuv yeej tsis khib lawm tab sis kuv xav pauj kua zaub ntsuab rau niam yau xwb. Ces niam yau tias niam yau khib khib es kom hais tsam ib pliag coj ib tug niam yau los ntxiv wb ces wb laib ib tug niam yau ntxiv. Kuv hais tias kuv tsis khib los, kuv tus txiv kuv twb faib tau rau koj es yog cas koj ho faib tsis tau rau lawv na? Mas haj yam khib kuv niag niam yau. Ces thaum no kuv niag txiv mus tham tham hluas nkauj thiab ces kuv niag niam yau chim chim ces tsis xav ua zoo rau kuv niag txiv li lauj. Kuv niag txiv tshaib plab los kuv niag niam yau tsis kam mus nrhiav rau kuv niag txiv noj li lawm. Ces kuv txawm tias, zaum no ces zoo kawg nkaus li thiab ntag. Tab tom zoo tsam thawj es kuv yuav ua rau kom niam yau paub xwb ntag, kuv yuav pauj kua zaub ntsuab rau niam yau ntag. Ze qhov niam yau yuav pom ntag los yog li no. Kuv txawm ua zoo zoo rau kuv tus txiv mas kuv hais lus luag ntxhi xwb. Kuv tus txiv mus tham tham hluas nkauj los kuv tias koj txiv, ua ib zaug neeg xwb koj tsis tham mog, tham thiaj li tsim nyog. Txawm koj yuav mus hlub ib phav ib puas tus poj niam los kuv yog koj tus poj niam kuv yeej tseem hlub koj. Yog li no kuv txawm hais li no zoo zoo rau kuv tus txiv xwb ces kuv tus txiv mas zoo siab luag ntxhi rau kuv xwb. Kuv tus txiv tshaib plab kuv mus nrhiav zaub nrhiav mov zoj zeeg tsuag tsuag rau kuv tus txiv noj. Niam yau ces niam yau chim chim qhov muag dub nciab xwb, niam yau tsis xav hais lus rau. Hais lus rau niam yau los niam yau dub nciab rau xwb, niam yau ces teb tej niag lawg rau xwb. Thaum no ces niam yau wb tsis sib haum li lauj, niam yau ces ntxub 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 kuv kawg nkaus. Niam yau ces niam yau lam yog ib tug poj nrauj xwb tab sis niam yau twb tswv yim tsis loj mus kuv thiab. Niam yau ntxub ces niam yau ntxub kuv kiag rau kuv tus txiv pom, cem kuv kiag rau kuv tus txiv pom. Tab sis kuv ua siab ntev, yog thaum kuv tus txiv nyob ntawd ces kuv tsis cem niam yau li na. Kuv tsis nrog niam yau sib ceg li, niam yau cem kuv nkaus nkaus xwb, kuv tsis nrog niam yau sib ceg li. Ho niam yau mas cem kuv xwb, cem kuv lub pim ces nyob rawv ntawm niam yau daim di ncauj rau kuv tus txiv hnov. Tab sis mas kuv, ces kuv yog tug neeg ntse, kuv yeej tsis lam cem kuv tus niam yau rau kuv tus txiv hnov ib zaug li. Thaum twg kuv tus txiv ploj ntais lawm ces kuv mam nrog niam yau sib ceg xwb, niam yau cem kuv pim los kuv yeej cem niam yau pim ib yam thiab. Niam yau cem kuv tias ntsej muag nim loj ntawm koj es zoo li koj es koj tus txiv nrog koj pw tib si hnov chwv es nws thiaj li tsis yuav koj, nws thiaj li yuav kuv. Kuv hais tias ntuj niam yau, koj hais dab tsi koj? Yog koj zawm mus koj ces koj niam ceev mus koj ces ntshe kuv tus txiv twb tsis mus tham hluas nkauj ntxiv lawm thiab. No mas sib ceg sib ceg sib ceg mas tej thaum wb tseem sib ntaus thiab. Wb sib ntaus mas kuv loj loj thiab ces niam yau wb ces sib ntaus wb heev ib yam nkaus, koj ib teg kuv ib teg koj thiab. Koj cem kuv tuag tsis muaj tuag los kuv cem koj tuag tsis muaj tuag thiab. Niam yau wb ces yeej tsis sib haum kiag li. Thaum no kuv niag txiv mus tham tham hluas nkauj thiab ces niam yau ntxub ntxub kuv niag txiv thiab niam yau khwv tau nyiaj los niam yau tsis pub kuv niag txiv siv li lawm. Ho kuv niag txiv khwv tau nyiaj muab rau niam yau khaws cia los niam yau muab siv tag nrho tag nrho xwb kuv niag txiv. Los noog thaum twg ces niam yau tias nyiaj tag lawm xwb, niam yau muab siv tag lawm xwb. Niam yau pheej ua li no, ces kuv niag txiv muab nyiaj rau kuv khaws cia ces kuv txawm muab khaws cia kuv tsis siv. Ces niam yau pheej ua li ntawd xwb lauj, ces kuv niag txiv txawm nqa nyiaj kuv khaws cia ces nws pais ntev mus cas los txog los nws qhov nyiaj tseem nyob qhov qub kuv tsis tau siv. Ces ua mus ua los ces kuv niag txiv txawm hlub kuv zuj zus tuaj thiab ces niam yau haj yam ntxub kuv niag txiv thiab lauj. Ces niam yau tsis xav ua mov kuv tus txiv noj kiag, kuv tus txiv tias mus ua mas koj mus pab niam loj ua mov noj thiab, kuv pom niam loj khwv khwv koj yuav tau pab niam loj thiab. Mas niam yau tias kuv tsis ua, koj hlub niam loj ntau dua xwb ces kom niam loj ua rau koj noj, kom niam loj es ntxiv koj tej khaub ncaws ntxiv ntxhua koj, kuv tsis thab thab koj li na. Koj muaj mob muaj nkeeg los kuv yeej tsis xauj tsis xyuas koj li, txawm koj tuag los kuv tsis xauj koj li hos. Niam yau ces kuv niag txiv phem phem kawg nkaus xwb ces ua thiab ua. Kuv niag txiv txawm tsis tshua xav hlub kuv niag niam yau pes tsawg thiab. Ces kuv niag niam yau ces thaum no ces nws ho tig loo tsis kam yug me nyuam thiab lauj. Ces kuv niag niam yau ces ib sij mus kaum ib tug me nyuam, ho kuv ces ib sij yug ib tug me nyuam thiab, kuv twb muaj rau yim tug me nyuam na. Ces thaum no yus tus txiv paub hais tias tus neeg hlub yus tus txiv tiag yog yus, yus yog yus tus me niam tsev yus hlub nws tshaj. Tab cuab tab yig los yus yeej yog tus pov khawv tshaj. Thaum no yus tus txiv ho tig los hlub yus, ces niam yau ho ntxub kuv niag txiv. Thaum no kuv tus niam yau ces niaj hnub mus kaum me nyuam xwb ces niaj hnub npuab nws lub plab mob. Kaum kaum me nyuam ces a xej nws lub tsev me nyuam thiab ces mob tsev me nyuam thiab ces txawm los ntoog nws niag plab mob xwb. Ces tib tug niag yuag yuag tsis zoo nkauj li lawm. Ho kuv ces tseem tib tug zoo nkauj rhib ho tseem zoo nkauj tshaj qhov qub tuaj thiab. Kuv tus txiv mas nws txawj txawj khwv nyiaj thiab ces nws mus khwv khwv nyiaj ces peb yeej tsis muaj muaj nyiaj los peb yeej nyob xws li teb li chaw. Ces hais txog khaub ncaws hnav nyuaj khaub peb pleev xwb ces yus yeej tau pleev, yus yeej ua tau zoo nkauj thiab. Ces yus txawm ua tsw qab ntxiag rau yus tus me txiv ces yus tus me txiv haj yam muaj kev zoo siab rau yus tus kheej xwb. Thaum no niam yau ntxub ntxub kuv tus txiv wb kawg nkaus li. Ntxub npaum cas los twb los muaj kuv tus txiv li ob peb tug me nyuam ntxiv lawm thiab ces ua tsis tau li cas lam ua nyob ntawd. Ho kuv ces kuv yeej hlub kuv tus txiv ua ntu zus, kuv tus txiv, kuv txawm tias lub kua muag si lawv los kuv yeej tsis pub rau kuv tus txiv pom. Thaum twg kuv quaj ces kuv fee hlo mus tom tej es mus nraim kiag es kua muag ntws si. Yus ua yus lub nrig txia dej tag yus xav muab niam yau ntaus los yus ua twj ywm xwb. Yog li no yus ua thiab ua, yus xav tias muaj ib hnub twg kuv yuav tsum yog tus yeej. Niam yau lub siab tsis ncaj plawv tsis tus, niam yau los txeeb kuv tus txiv. Zaum no kuv yuav txeeb kom tau kuv tus txiv rov qab mas thiaj li kuv lub siab thiaj nqig. Kuv txawm xav li no, ces kuv thiaj li nrog kuv tus txiv nyob nyob li no, ces niam yau wb ces yeej ua li no ua ntu zus, niam yau ces phem phem kawg nkaus li. Muaj ib tug qhua tuaj los tsis ua zaub ua mov rau lawv noj li, kom niam yau mus ua mov ces niam yau tej mov ces tej tes tej taw ces pleev qhaub peeb. Ua tau mov los noj ces tej mov ces tsw qhaub peeb ntxiag xwb ces noj tsis tau. Ces kuv niag txiv ces cem kuv niag txiv tias leej twg ua cov mov no, kuv tias niam yau ua. Ces kuv niag txiv thaum twg muaj qhua tuaj ces kuv niag txiv thiaj li tsis tshua txib niam yau. Kuv niag txiv tias mus ua mov noj koj niam, koj mus ua mov thiaj li yuav tau hauj lwm, koj tsij mus ua. Ces kuv sawv tsees xwb ces kuv mus ua zaub ua mov rau tiam tej qhua. Ces luag tej los yeej nyiam kuv thiab vim yus yog ib tug niam loj yus coj zoo thiab yus yeej siab loj siab dav txais tau txhua leej txhua tus. Luag tuaj txog los yus tsis ua lub ntsej muag dub nciab es yuav yam li tsis txaus siab tsis tshua xav pub lawv tuaj so yus lub tsev. Thaum no kuv txawm nyob li no, kuv tus txiv wb txawm ua lub neej ua ntu zus li no. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj los nrog kuv nyob nyob, ces thaum no kuv tus txiv nws kuj ho laus lawm thiab ces nws kuj tsis mus tham hluas nkauj lawm, nws kuj los zov kuv thiab kuv cov me nyuam, thiab los nrog niam yau peb nyob los niam yau los niam yau phem phem kawg nkaus li ces niam yau khwv tau nyiaj los niam yau mus siv niam yau rau niam yau tus kheej ib leeg. Niam yau yuav noj ces niam yau lawv pab niam tub mus noj pem tab laj xwb, lawv yeej tsis quav ntsej peb li. Yog li no kuv niag txiv ntsia thiab ntsia ces niam yau coj txawv txawv. Ces kuv niag txiv los cia li tsis xav hlub kuv niag niam yau li lawm thiab lauj. Kuv niag niam yau ces ua mus ua los ces kuv niag niam yau cia zoo li ntawd xwb tiag, kuv niag niam yau ces ua dog ua dig li ntawd. Ho kuv ces kuv tiam kuv tus txiv zoo zoo kawg nkaus li kuv tus txiv. Txawm yuav ua li cas los kuv yeej tiam kuv tus txiv zoo zoo. Ces kuv tus txiv hais niam yau thaum twg ces niam yau ua qhov ncauj kwv cos xwb, niam yau ces dub nciab fiav muag nti rau kuv niag txiv wb xwb. Kuv tus txiv tias txhob ua li koj mas, kuv yuav koj los koj yuav tau pab wb thiab es pab niam loj ua hauj lwm thiab koj txhob cia hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Ib puas tsav yam kuv pom kuv tus niam loj ua nkaus xwb na, ces thaum no kuv tus txiv los nrog niam yau sib ceg lauj. Ces niam yau ces npau taws kuv tus niam yau dhau los nws sab niag khaum luj muab kuv niag txiv ntaus. Ntaus ces ua kuv tus txiv taub hau to ib kab, ces thaum no kuv tus txiv taub hau to ib kab los ntshav loj loj ces thiaj li hu lawv tuaj ces wb thiaj muab kuv tus txiv thauj mus ntxiv tom hoo maum, kam yog ntxiv peb plaub koob diam. Ces thaum no kuv niag txiv chim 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 ces kuv niag txiv tias niag niam yau no xyob txhiaj dhau lawm, tseem muab kuv ntaus sab npaum no thiab ces kuv tsis yuav niam yau li lawm no ces thaum no kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv tsis hais dab tsi li, kuv tus txiv cia li tias tus niam yau no yuav los tsis tsav tsis ntxiv. Kuv yeej tsis yuav na tus niam yau no na, kuv tsis yuav li lawm. Kuv yuav kuv tus niam loj xwb, kuv niam yau los ces kuv tsis yuav. Kuv yuav los npaum no ua tsis tau ib pluag mov kuv noj, thaum tshiab kuj tau peb pluag noj thiab tab sis tes no kuv yeej tsis tau nws ib pluag mov noj ces kuv hais rau nej cov ua neej ua tsav tias kuv tsis yuav na. Ces lawv tsis muab, kuv tus txiv cia muab niam yau hais tias yuav muab nrauj no ces niam yau tias, niam yau thov thov tias niam yau, txawm tias kuv tus txiv tsis yuav niam yau los thov txhob nrauj lub xeem thiab. Txhob nrauj kuv tus niam yau es no nrauj kuv tus txiv thiab niam yau nkawd xwb, ho cov me nyuam ces txhob nrauj xeem, yog kuv tus txiv yug. Es niam yau nyob dai wb, es dai tej me tub me nyuam xwb. Yog li no kuv tus txiv thiaj cia ua li ua ntawd, thiaj muab kuv tus txiv tus niam yau faib kiag tsev mus rau lawv nyob lawm lawm. Faib tsev lawv nyob lawm ces kuv tus txiv wb ces wb nyob wb li ces niam yau ces ua dog ua dig li ntawd. Ces tom qab no niam yau nyob nyob niam yau li ntawd. Niam yau nyob nyob niam yau ces thaum no ntshe niam yau los yeej chim txaus nkaus thiab ces niam yau txawm tham hluas nraug. Niam yau txawm nyiag nyiag tham hluas nraug ces niam yau tham tham hluas nraug tshaj plaws li na niam yau na. Niam yau tham tham hluas nraug tag zog ces thaum no niam yau txawm nyiag nyiag deev hluas nraug. Ces thaum no niam yau deev thiab deev hluas nraug ces txawm muaj ib tug yawg nplog. Ces tus yawg nplog no tuaj nrog kuv niag niam yau pw tag ces niam yau cia li kis mob mob phem li lawm, mob kawg cees li lawm. Ces thaum no niam yau mob kawg cees lawm ces niam yau muaj mob lawm ces thaum no tsis muaj nyiaj mus kho niam yau. Tsis muaj nyiaj kho niam yau ces niam yau mob mob ces txawm los hais kuv tus txiv tias niam yau kis mob lawm, kom kuv tus txiv wb muab nyiaj mus kho niam yau. Ces kuv tus txiv tias kuv tsis tau kom koj mus nrwb, koj mus nrwb ces nrog koj teeb meem kuv tsis muab muab. Kuv niag txiv ces ces kuv niag txiv tsis kam muab nyiaj rau niam yau coj mus kho niam yau thiab. Ces niam yau thiaj li mus nrhiav tshuaj ntsuab ces niam tais yawm txiv lawv mam li tuaj nrhiav tshuaj ntsuab rau niam yau nrhiav thiab nrhiav nrhiav tshuaj txaus niam yau mam zoo. Ces niaj hnub nim no wb twb los laus lawm, niam yau peb los sawv daws los laus ib yam lawm, ho kuv tus txiv ces hlub kuv ib leeg xwb tiag. Niam yau ces tseem mus deev hluas nraug lawm thiab ces kuv niag txiv haj yam tsis hlub tsis ntsia li lawm. Kuv niag txiv ces hlub kuv ib leeg xwb, kuv tus txiv wb ces sib hlub npaum nkaus li hluas nkauj hluas nraug thiab niam nkauj xav qaib nraug xav noog lawm xwb, wb tsis muaj ib tug tsuam tshuam wb txoj kev hlub lawm. Thaum no kuv thiaj li tsis tshua muab kuv tus txiv yuam nrog kuv pw heev lawm, kuv thiaj li kav liam puam chawj nws ua tau li cas yuav ntawd. Ces kuv tus txiv thiaj tias, Me koj niam, thov txim os, cas kuv txob txob tau niam yau los ntshe koj tu tu siab rau kuv lawm. Rau yav ntu laus no nws kuj txawj txawj los hais lus zoo rau yus, nws kuj thov txim rau yus. Nws tias nws tsis ua zog ntxiv lawm, nyob hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj kuv ib leeg xwb thiaj yuav hlub tau nws, es thiaj yog nws tus me niam tsev zoo, thiaj yog tus me niam tsev tab cuab es thiaj yuav los hlub tau nws. Es zaum no nws pom dej dag lawm, nws siab nqig lawm, nws tsis ua zog ntxiv lawm no ces kuv tus txiv ces yeej tsis ntsia ib tug hluas nkauj li na niaj hnub nim no na. Ces niam yau ces niam yau los nyob nyob ntawd dai niam yau cov me nyuam ces tom qab no cov me nyuam kuj loj tag ces niam yau kuj ho muab tsa cuab tsa yim tag rau lawm thiab, ho cov tub ces kuv tus txiv wb tau tuaj ib nrab thiab. Ces niaj hnub nim no niam yau ces ntshaw ntshaw kom niam yau yog kuv tshaj plaws. Niam yau pom kuv thaum twg ces niam yau yeej tsis muaj tsab peev xwm ntsia kuv li. Kuv thiaj li xav zoj tias txoj me kev los txeeb kuv tus txiv. Kuv tus txiv tsis tau nws mas nws niam ntxias ua luaj es ntxias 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 tau kiag kuv tus txiv, zaum no kuv ntxias tau kuv tus txiv rov qab lawm. Ces nyuam qhuav phim thiab nyuam qhuav haum xwb. Yog li no kuv txawm tau kuv tus txiv rov qab. Thaum no kuv tus txiv wb los ua wb lub neej ces wb cov me nyuam thiaj muab tsa cuab tsa yim tag lawm. Wb tus me ntxhais hlob ces twb mus yuav txiv ho kuv cov me tub ces tus mus ua laj ua kam los kuj mus ua, ho tus mus ua liaj ua teb los kuj mus ua. Yog li no kuv tus txiv wb txawm los nyob ua ke sib sib hlub li no xwb. Mas luag zej luag zos luag pom mas luag hais tias ua cas kuv tus txiv yuav siab phem thiab kuv siab phem ua luaj. Es ua cas tsis hlub wb tus niam yau es cia wb tus niam yau nyob txom nyem tshaj plaws zoo nkaus ib tug poj ntsuam ciaj xwb. Tseem txom nyem tshaj ib tug poj ntsuam ciaj lawm es cas wb lub siab yuav phem thiab nyoos ua luaj. Lawv cem cem los kav liam puam chawj, lawv ntxub ntxub yus los kav liam. Lawv tsis paub yus txoj kev nyuaj siab, tsis paub yus txoj kev tu siab. Puam chawj qhov ntawd tsis yog kuv kom niam yau ua, qhov ntawd yog niam yau nws xaiv nws xwb. Ces kav liam kuv yeej tsis quav ntsej li thiab. Ces niam yau peb txawm nyob nyob ua li ntawd, kuv tus txiv wb mus qhov twg los niam yau los yeej cov niam tub ces yeej raws wb mus rau qhov ntawd. Ces nim no niam yau cov tub ces kuj los nrog wb nyob nyob lawm, tab sis mas niam yau nrog wb nyob nyob ua ke laj laj sib ntsia thiab ces niam yau thiaj li mus nrog niam yau tus tub hlob nyob lawm. Ces cov tub es ob tug tub niam yau coj los na ces niam yau mus nrog nyob lawm ho kuv tus txiv cov tub ces tsis kam caum niam yau ces nws kuj nrog kuv tus txiv wb nyob. Ces niaj hnub nim no kuv tus txiv cov tub ntawd los wb txib los yeej tau thiab. Tab sis mas kuv tus txiv ces nws ntawm muab niam yau nrauj los nws yeej hlub hlub nws cov me nyuam, ces nws yeej hlub hlub, ces cov me nyuam loj los nws yeej hlub nws cov me nyuam ib yam nkaus. Yog li no niam yau thiab kuv tus txiv peb lub neej ces niam hlob niam yau sib tw ua zoo rau kuv tus txiv ces ua kawg nkaus yus lub peev xwm thiaj tau yus tus txiv rov qab. Es kuv tus niam yau ces nws siab luv luv thiab siab phem phem ces nws thiaj li tsis tau kuv tus txiv. Es niaj hnub nim no niam yau ces nyob nrog lub kua muag, niam yau ces txom nyem kawg nkaus li lawm. Yeej pab hlub niam yau kawg nkaus, tiam sis yus xav txog thaum es nws los txeeb kiag yus tus txiv es nws twb paub tias yus muaj yus ua tus niam loj lawm es nws tseem rua muag tsua los yuav ces yus tias kav liam puas chawj, qhov ntawd yog nws xaiv xwb no ces yus txawm kav liam thiab. Es hais rau peb cov niam tsev os mog, yog leej twg tus txiv yuav niam yau txhob tag kev cia siab nawb mog. Kav tsij sib tw nrog nws ua zoo txeeb yus tus txiv rov qab ntag, txhob cia rau nws. Txhob cia yooj yooj yim rau nws, tsij txeeb kom tag yus lub peev xwm. Es yog hais tias txeeb tag yus lub peev xwm es ho tsis tau yus tus txiv los yus tsis tu siab na. Es yog tias nej tus txiv yuav kiag niam yau los es nej txawm tu siab kiag rau nej tus txiv es nej txawm tsis muab txoj kev zoo nthuav los ua rau nej tus txiv, es nej txawm muab kiag lub siab dub dub coj los coj es xav muab nej tus txiv tshem kiag ntawm nej lub xub ntiag, tshem kiag ntawm nej lub siab lawm ces nej tshem nej tus txiv thaum twg ces nej plam nej tus txiv thaum ntawd los. Thaum no yuav tsum ua zoo, muab txoj kev zoo los ua lwm yus tus txiv lub siab thiaj li yuav rub tau yus tus txiv rov qab los rau yus. Ua zoo xwb yeej tsis tuag no mog. Yog koj muaj ib pab me nyuam lawm es koj cia li mus yuav tus txiv ntawd, es koj mus muab nrauj koj mus yuav lwm tus, los xyov puas zoo li koj tus txiv qub lawm thiab no na. Ho yog tias koj tsis tau muaj ib tug me nyuam nrog koj tus txiv li no mas yog nws yuav niam yau ces kav tsij kav liam xwb, txhob yuav li lawm na. Yuav los yuav nkim koj lub neej na. Yog koj tseem hluas tsis tau muaj me nyuam li ces kav tsij nrhiav dua ib tug tshiab los hlub yus, nws ces tsis zoo dab tsi rau yus. Tab sis yog koj muaj nws cov me nyuam coob coob lawm ces kav tsij ua li kuv tham no na. Txeeb kom kawg yus lub peev xwm, yog thaum kawg yus tsis tau lawm ces yus kuj tsis pom qab tu siab rau yus tus kheej thiab. Es ua tsaug nawb mog, ua tsaug nej tsoom phooj ywg sawv daws, nej tseem muaj nej lub me sij hawm tseem ceeb muaj nuj nqis nrog kuv koom tus me niam tsev no zaj me neej neeg thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog. Es leej twg ho tsis tau nias subscribe rau kuv los ho pab nias subscribe rau kuv thiab. Es muaj tej zaj neej neeg twg kuv hais tshiab tshiab tawm los koj thiaj yog thawj thawj tug tau hnov na mog. Es leej twg ho yog li tus niam tsev no tau ua li ntawd, nej tus txiv ho tau yuav niam yau los yuav tsum tau ua siab loj thiab es txhob tso yus tus txiv mus yooj yooj yim nawb mog. Es ntsib nej li no xwb mam li ntsib nej dua. zaus, ua tsaug, mam ntsib nej dua nawb mog, ua tsaug ntau.